Tulai hi lungdonna atam lheh jengin, hijongle tahsan chate hi lungdonna kichai ding hipouvin, kipah a kichai ding hiuvin, chea chun eiho a dinga kinepna thupi mama kahin simdoh ding ahi. Thuphon bung 1-na. Chang 7 toh chang 8 in sim inge. Veuvin, ama meihol toh kilhon in ahunge. Chule mit jousen asunna ho tah jong chun amu ding ahi. Chule leiset namtin le phungtin in a-o achup chup ding u ahi. Chuti ahi, Amen. Aum a, aumsa. Chule hung um dinga hatchungnung Pakai Pathen chun, keima Alpha le Omega kahi, ati. Pathen in thutheng bonchauva dingin aben in phatthei eiboh peh tauhen. Adei jousen Amen iti uvo. Kihildoh mo hel chu Amen ti e. Jingkah jong chu khat in kihil u hita. Tuni lha jong chu iti kai u hung che ya chu ta chu kan mo kit e. Kol hon a hui chi ahile, thusei anopna pen chu Amen hi lung jong jong a lhah mai ve. Amaho la chomkhat ka ga um in ka hung kile kit na, ei lama thu kasei le, kum bul la thusei akibang, akithip cheh chut jengin. Ken kasei hin na mo ti ven kahe poi. Houbung hal le hal lou hetna pai pen chu Amen mai kati. Nanop diu va kahe poi. Achu chu topic chu mai tai na dalha tau tin. Tulai vannoi leiset na vet uva ahile, lungdon na ngim chai. I gamsung i vet le, pam gam jong hi talou ahi kit e. Thil jouse i vet na ahile, lungkham um lheh jeng tan ahi. I lungkhamna jong hi asei ngam jong hi kit lou e. Kiasei kit le, jong kimandoh kit e. Chu jong chu asei kit ding ahi poi. Ana tulai tah a vannoi hi na vet uva ahile, Manipur keuseh boi hi poi. Gam jouse boi hi. Na TV na on le, apha kipah na ding kiham lou e. Lungdon um tah tah thu ngim chai. Hichun i cham lou uva, i kimaitopi diu, i masang uva hi, thil ijat ham khat aumin, thum kahin sei ding. Teng le, thanop um, ngalel um, i kimaitopi diu. Tahsan cha jouse, Pathen cha, Christa hina nei jouse, i kimaitopi teitei diu. Thil li toh kahin sei ding ahi. Keima Alpha le Omega kahi ti. Hiche atipa tahsan te i vangphat nau chu, abul jong i heuvin, alei jong i heuvin ahi. Leiset kipatna jong i heuvin, akichaina jong i heuvin ahi. Hijeh chun Billy Graham in tin aseiyin, ka Bible hi tu jingkah newspaper sanga chu up to date chu ahi, ana tin na, adih mong mong in ahi. Tunia thil thah iti ho tamtah hi athah jong ahipon, i Bible a ana um sangin cha ahi. Hichu tunia najah news jouse hi, ipi jeh a hiche news ijah u ham itile, leiset hi ateh mong mong ahitai. Ken tai kasei hi. Leiset hi sum aum pou le, hoi cheh, hoi cheh, hoi cheh ding, ahivanga, hetman lou kah a, vutvai soh ding ahi. Tehse thi ding kon, jep hoi toh kibang ahi, kati jin ahi. Ipi chu kum 90 val ahitai. Chat jong chat buh lou ahitai. Ahivanga sum nanei un, napi chu nalungset uvin, jep hoi ti tah in najep hoi un. Amai nu thei jat jat nanu uvin, lipstick kisan nanu peh un. Korean tops apeh un lang, Aizawl pon ve 150, 60 man a khu chen ve peh un lang, Italian kengkoh 20,000, 30,000 man a khu se peh un lang, ahoi thei topin, pipi chu jem hoi jong leu chun, athi ding chu nalhou jou lou diu ahi. Thi thotho ding. Leiset jong hi sum aum pou le, hoi cheh, hoi cheh, hoi cheh ding, ahivanga ase ding tile, koiman hou jou talou ding ti, tulai thil umchan in kilang jou ahitai. Hijeh chun, vannoi in akimaitopi ding, nang jong chela jong najao teitei ding, tahsan cha hijongle chin, tahsan lou hijongle chin, pengthah hi lang, pengthah lou hijongle chin, nacham louva nakimaitopi teitei ding, imasanga um chu ipi ham iti ahile. Akhoh lai lai kahin sei ding, aneo neo sei ding chu sei jou ding jong ahipoi. Akhoh lai lai, tulai tah a leiset umchan ivet le, akhoh lai lai in kimaitopi diu chu number one. Sum le pai a hahsatna lentah hung um ding. Sum in value hi neilou ding. Economic crisis ti tua hi vannoi in dim kidom a agaldona chu ahi. Khatvei nia American economist khat in asei banga chun American dollar kisan in value aneilou ding thu asei le. American dollar in value aneilou ding le Indian rupee ati tade. Eiho sum hi ati tade, ti ngaito u. Hichu sum nahao jong chu kineppi thei lou, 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 i kilou ding. Apha ding pen chu lou ha bol a bol ding hilou ngal le kati chu. I lou lai a chang chu value hethei lou ding ahi. Na. I chang sa la chang ho chu value hethei lou ding ahi. Na bank account chu chuti lou lou kineppi thei ahung hilou phat, hung lhung ding le kilou ve. Hiche chu tulai tah a vannoi in dim kidom a agaldon. Iti phat le hiche chu kimaitopi diu ham tia aboi ui. Covid-19 toh Ukraine gal jeh in vannoi government hi hatah a vaicha chom ahi. Company ho, hiche ho jeh a khangdong jong aum nauve. Example a Jeff Bezos, lockdown sunga ahaona, akhang dan dan ipi ham itile, koimacha mall a che thei talou, koimacha bazar che thei talou. Adei jouse min online a ki order uva ahile. Amazon kihoi poi, dang dang tampi um nai na, ahinla example khat mai kahin la ahi. Ipi jeh a Jeff Bezos, hiche sunga chu hatah a ahaona khang ham itile hiche ho chu ahi. Ahivanga vannoi leiset government hi hatah a vaicha chom ahi. Nakhol chil nom u le, hiche chu tujan a kaha gel thupi jong ahilou jeh chun detail a isei lou kago poi. Ahivang akhol chil nom na um uva ahile. US economy. Tulai tah USA in ijat apan ham tia nave leu chun lungdon um e. National debt na. Agam in apan hi hoise. Chamlou a Covid-19 sunga lockdown kum ni ahung kijom le, hiche sunga chun mi tamtah in job ahin mansah uva. Mi tamtah government sunga peh ngai a, hitia chu government in asum reserve umsa tamtah ahin man uva. Chua chu asum manna hung kichai pan pan e tile Ukraine gal jeh a asum u tai tui mana aman u tile kijou lou e. Tachu sum chu long jong jong mai e. Example a USA bou kahin la ahi, gamtin hatah a vaicha chom e. Government haosa pen te ti jong hi vaicha chu ahi. Hatah a vaicha ahi. Abat u hi atam atam jing e. Chuche chu khanglai hon nakhol nom le, ana kikhol le chun tulai a hahsa jong ahipoi. Chuche ho jeh chun vannoi leiset a sum le pai, inchen hung hahsa ding. Number 2 chun, chuche toh hung kijom, ahivanga achom beh khat, chuche chu ipi ham iti le, vannoi government in kum 20 masanga pat ana kikoupiu, ana kikoupiu, climate change. Tua hiche climate change a chu vannoi leiset pumpi boi. Gam avak khat chu go ju mong mong lou. Ta chu gam chu go la go ji, gam chu lei hoi tai, khikeh gam ta na, lou bol ji um lou, abol sa sun sun u, TV a nung go ji u khu la. Kolbu gep sit sit ti ho, cha la ke pan pan kichai ti ho, gam go ju ta lou ja, iti gam chu um in. Abang khat chu kine tui tam vala gam u tui le ti na, gam u tui le ti. USA jong hi, khuti bang lom lom a tui ana nei jong chu tija kha behseh lou, um chu um a um nai, ahivang khuti lom lom in um e. Ahivang a tunai e, nikum a pat tui le chu ve teu mo. TV na mu jing khu la. Chuche jeh a hi, vannoi leiset mun tin hi lou bol a aboi, boi tin, hiche a chun imasang diu, ikimaitopi teitei diu chu kel hung lha ding ahi. Pakai seisang in cha chu aban ban a hung lhung e na. Kel hung lha ding ahi. Tutua jong hi UN in study abol nauva chun nilhah seh le gilkel ngui ngui a, jinga mu ding jong kinem umlou a, gilkel ngui ngui a, ajal khun kijot hi, tujan maimai jong more than 200 million na. Million 200 val, 300 bol hi tale kilou e tunai cha report dungjuiyin chun. Nilhah seh jan seh le, gilkel ngui ngui a ajal khun kijot atam atam. Chuchu vannoi in akimaipohtopi teitei ding. Africa gam ho bon athoh ding talou, gam tin in eiho thoh ding chu, chu kel chu ahi ne. Eimite jong hi mo lou mo nei poi. India gam agriculture hung fail le, igam u la ineh khop diu peng talou. Chuchu ijeh chun supply line tan le tan lou le a supply ding aumlou phat hung ti. Chuchu ahile, pengthah hijongle chin, pengthah lou hijongle chin, leiset boina hi nakimaitopi ding masang a naicha um e. Kel hung lha ding, Pakai in ati. Ahin kinemna umsun chu, hiche kel in thu ahile, Pakai hung in anaitai ti kinemna um thotho in ahi. Aseisa jeh na, aseisa jeh chu. Climate change jeh a, vannoi a boina hung lhung ding, huisel tah ahi. Tua hi Celsius keh khat kum seh a, asat hi kibel a ahi kiti ahi, leiset global warming hi. Kum khat a Celsius keh khat akibel a le chu, kum 20 a Celsius 10 sat be ding tina ahi chu. Chuchu la asasa ho hi iti diu. Eiho Manipur jong nidang bang talou hila sache, sache, sache ita na. Chuchu hi imasang ding global warming. Leiset hi hahsa a hung sa ding na. Umna thei jong hilou ding ti i Bible a chu aumsa ahi. I Sunday school a kibang dem kahepon. I osin chu thuphon kajil lai tah uvin. Kum ni jil dingin keh ni kasum ahi. Thuphon khu isim a ahile, leiset chu thilsoh ding, aban aban a asei khu, tua hi aban aban a hung lhung ahitai. Chuchu tunin tahsan chaten imasang u ivet u ahile, chuti lom lom a hi kipana ding um le akilom poi kati. Chamai mai jong chu sei sei in thei thei na, aban sei ta kati. Aban ding, aban ding hi, ahi. UNO jeng in jong alo jeng hen chom lou hita le kilo. Ajeh chu ipi ham? Russia in Ukraine ado, itobang condemn bol jongle alo jeng lou hila. Kai Putin mat di kiti tai o na, International Criminal Court in Putin, Russia te President galdou pa hi, themlou achan uva cha hi, ama hi mat di kiti chu. Man jong chu man theilou diuvin kaginchat in, amat thei tau jongle, chuchu a President masapan ipi sei e, Putin akimat popo le, Russia chunga war declare kibol ahin tin, Russia in phat tah a adonbut ding ahi kiti chu na. Chu hung kigong tou tou e, vannoi leiset kidoupi, gal lian iti ham na. Second World War chu ana hephalou ngen chai tauve. Kei jong, tese on koi song hei to ka nuijat ji. Japan gal lai chu in koi te na phat a, ati mo he nu kapa sepai ahi, golang in alai kati ji le. Nidang a tese ho chun ipi sei uve, Japan gal a chun a, elo, kel kaden thei tai, ti loi na. Numei ho chun tui thei, thei ni kapon jou tai, ti loi na. Gal jam a chun keima pon ding, na, kajan pon ding long chakhat, kakipo jou e ti loi um chu. Avei ho atam lou chu amu phalou hi chu, ipa te jong golhang nalai chu la, na. Che chu. Ana che Japan gal chu, agamla jong hi kit lou e. 1914 apat 18, che chu kidoupi masa ahi, First World War. Anina chu 1939 apat 1945 ahi. Che chu eiho gam a Japan te hung lut ahi jeh a chu Japan gal iti uva. Atah tah chu history ho leu chu Japan gal lou e. Second World War. Na? Second World War. Vannoi leiset kidoupi tina chu, na, gal len kidoupi anina ahi. Che kidoupi nina chun gal hon la la ahat pen chu chang ni bou bou amang man a chu chu pam tile atom bomb Hiroshima le Nagasaki a ana kikhen 1945 kum a ana kikhen chu. Che chu Japan te kisurrender jeng lou ahile, agam pumpi vutvai soh thei ti chu ahet le chu miching chu na. Kisurrender u cha chu Japan gal kichai. Third World War hung chom lheh ta ding. Hung chom lheh ta ding. Nuclear galvan a in kiman popo le galjam kiti um talou ding. Imun ka vutvai soh jeng thei hoi a gal ijam ding. Anaicha eiho koma, anaicha hung kikhen uva chu um ding kagingcha pon. Anai pen le Guwahati a sep diu ve. Nuclear galvan na. Imphal jong hi nuclear galvan manchahna dinga chun Imphal khopi jeng jong hi, sekham jong asah lou mai thei uve. Ahivang a radiation a chu akivel jouse thi thotho diu. Chuchu ahi, tulai thil umchan. Manipur hi boina hi, aboi um thei uve. Ava eiho gam neocha cha thu boi na. Geldoh na ahipoi o, geldoh na ahipoi, akhoh mama jing e. I in feet 1 jeng lou na, i boundary feet 1 jeng lou in an ken in na i sa i ja chu, i gam hung kina ding kiti chu, ana sa lou koima cha kiu lou in. Ahivang vannoi leiset boina toh na tekah teng le, eiho boina mai na lou hi ding e. Vannoi leiset boina kimaitopi teitei ding. Chela a chu nang jong na jao ding ahi, kei jong ka jao ding ahi. Thu jong kithu man ding ahi. Ana tujan a achaina ni kasei hi ahile, Pathen chate dinga ngalel um mama jing chu ahi. Amasa jo chu ipi ham itile, tahsan chate kilah touna, the rapture of the saints. Na, Pakai mitheng ho, Jesu Christa thisan jal a chonpha kisim ta, Pathen chate jouse lahtou a um diu nikho chu. Hiche chu rapture. First Thessalonica bung 4 a namu uvin, First Corinth bung 15 kimu e, hiche chu ana sim leu chun. Hiche chu rapture. Pathen chate jouse lahtou a um diu ni ahi. Tumasang chun, rapture chungchang a kinelna a, ana sa phe jeng in. Loi khat in rapture le second coming akibang ahi ati uvin. Loi khat in kibang theilou ati uvin. Eiho NEIG thuhil tahsan keu hilouvin, evangelical tahsan a atamtah in itahsan chu akibang poi, kiti ahi. Ipi jeh a kibang lou itiu ham itile, rapture nikho tengle ache tou lou hi koima chan muman lou ding. Koiman muman lou ding. Hitia houin ikai laitah uva rapture hung lhung tale, hetman lou nang na um talou ding ahi. Nasim na, nache tu koimun a um den tauve ta. Ana che van gam kai lou ding che kho ding na. Tua nakivon na chu napo tou lou ding. Vo kikhel a, nang che tou ding ahi jeh chun. Tulai sate ho hi a advance thei u. Rapture nikho ding jong hi a drama, a film jong abol ji tauvin na. Left Behind kiti lekhabu khu. Lekhabu kijoh gang loi tah ahi. Tim LaHaye kiti pa le. Achu ta. Mi ni ve asun chu na. Chetenin lekhabu ana sun u Left Behind. Dalha um ti ahi. Che chu rapture nikho dalha na um ngai le ti novel kisun chu. A film a jong abol tauvin ahi. Chomlou kah million, million a che lekhabu chu ajoh lou ahi. Vannoi Pathen thu angaisah tapoi ti mi tamtah um ahivanga, vannoi Pathen thu angailou ahile, hiche Left Behind chu ipi jeh a chomlou kah a million, a million a kijoh doh a. Vannoi hi, hiche Left Behind kiti dungjuiyin chun Christa neilou nahile, pengthah lou nahile, kidalha ding ahi, hiche Left Behind kisei khu, na thusim diu hi maithei. John Newton, alasi vannoi leiset a la, la akihahsah tam pen, most popular hymn kiti Google a nahol leu chun. Vannoi a la popular pen, min adei pen chu ipi ham iti le, iti ngei ta lungset kidang ti hu. Amazing Grace, how sweet the sound. Che la sempa khu, gilou a jong gilou chungnung, aneh holna jong mihem akivei ahi. Akamsoh kiti thuduh, thudah seidoh lou. Nikhat sunga Pathen jahda ding, Pathen mah ding, ijat ham aseidoh lou le, an du lou hi na kilom leu a, mi duhdah lou e, John Newton. Twikhanglen chunga accident thei ding dinmun a um a, hinkho kichan umda um laitah in Pathen ahin kou. Pathen, nei huhhing ngai le, hinkho nana tong in kati. Nei huhdoh in, tin Pathen a taona sang e. Sate kitah dan kit chu, Pathen a huhhing ngai le, angai ngai a um lou chu. Eiho chu vel vel a kitah in tin. Damlouna khat a, tijat um khat a, ilhun ngai le Pakai thu chu kadam popo le, iti uva, ahivanga chu abep bep, abep bep hi agam a kidim ahi. Sate khu tilou ahi. John Newton jong chu, nei huhdoh ahile, hinkho nana katong e ati. Pakai ngai tong in. Olney Church, London a kona khu, gamla behseh lou, pungkah ni jong lut lou, kiche e ati. Cha chu pastor a kapang in chulai chu, ahoubung mi lhomcha khat te ho koma chu, a testimony min hechen te nei behseh te khu, la ahin sem a, ahoubung a ahin sah doh ahile, che chu aman houbung sunga sah ding bou a agen chu. Ama chu ahi vannoi pumpi most popular Christian hymn kiti chu. Chepa thusei khat kaseidoh nom jeh chu a background kahin sei bou e. John Newton asei hi igelkhoh ding kadei. Ama kasei chu, van kalhun tengle kidang kasah mama ding thum aume ati chu. Thil dang dang kidang sah ding chu tam na ve ta ma ding chu. Ahivang ama seinom chu thu chom e. Van kalhun tengle kidang kasah mama chu thum aume. Number one, vana mu ding kakinep lou hi loi khat kamu ding ahi ti chu. Ama tobang bang mitcha ahi. Ama tabang mi duhdah lou. Ahivang ama banga ana pengthah, apengthah na bang ama ana het man lou. Vana mu ding mong mong a, akichat lou in chu vana amu ding ahi. Chu van kalhun ding le, kidang kasah ding chu, vana mu ding kakinep lou, mi loi khat kamu ding ahi. Anina hi anom mo chu. Anina chu, vana kidang kasah mama ding khat chu ahile, mu dinga kakinep, ana um lou diu ahi. Leiset chunga, houbunga aum laiya, mi hetlou jong hithou, lamkai jong hithou, apha dan dan a ana het, ahivanga, asung gil, asung nunga, kikhelna imacha umlou. Pengthah minpu, pengthah lou, hiche ho chu vana kamu lou ding ahi, kidang thou ding ahi. Tuna houbunga kalungdong pen chu chu. Tobang chu tampi kium kha dem kati. Houbung itomo dan, ikingaidam jou lou dan. Thil neocha ikingaidam jou lou dan kavet le. Inkho ikikhel tahtah lou ati, o, kati tamai. Tuchung EOC te Platinum Jubilee chun Sunday vai kaikhom chu kei phat ahi. YouTube khonung ve ta. Na ngai man lou jongle, the first 5 minutes ana ngai lang, the last 3 minutes ana ngai. EOC, kalhaset nau, ngaidam thu kaphon e. Kingaidam lou ding le, keiho eikibol lai kingaidam chu hah thou ve ta. Ahivanga ngaidam thu kaphon e. Pathen koma jong kaphon a, mipi koma jong kaphon e. Tuni ECS sung jong, Imphal area jong, ikikhol kadei e. Hibang lou lou a kingaidam le hahsa hitam, ti na. Khat le khat kikah, houbung le houbung kikah, committee member kikah. Ken detail imacha kasei ding jong aumpon. Igamsung kavet le na, Imphal area keu hilou, hoilai jong, hoilai mun a jong. Kei jong hi, mimal a min eitoh khat a chu, nikhat kal kalunghang lou, ngaidam lou kanop jeh in, koima ngaidam lou kanei pon. Ahivang, houbung min a kalhasetna vang hi, ngaidam hahsa kasa mama jeng in. Ahivangin, EC lamkai ho, ECCI lamkai ho, America, eingkoi u chun. Program jouse kichai nung, National Delegate jouse ama ama kho lang a kiche jou nung, International Delegate ho mi 50 ho ahi dem kahiuvin. Chuche chu che, ihung in ti tobang hi, ahi in hall khat. Chuche chu round a, table a adoh uvin. Kabon un cha kinsung in kaum un, chuche chun Bishop in an theng ahin hon in. Tobang an theng kihopna chu. Ewa kibol pate bi ati no kati. Hita hen bol e. Kei thusim he bang jing nei. Chelai tah chu ken, ka hinkhoa hou talou ding kana ti. Ken Pathen natohna a, Pathen natohna lampi hin sempeh a, ahin kailut a, a Bible training ding ijakai kana boipi. Hiche khat chu houbung kaboi uva chu kalanga ana panga, kathina ni chan bol hin kilom a, athusim kana ja. Kalhaset dan a chu ka hinkhoa ngaidam talou ding kana ti ahi. Ahivang keima mimal chunga lunghang kahipon, houbung abol chu kalunghang ahi. Chepa chu ngaidam chu kasei sei, ama kangaidam lou hi kakihet thei chu. An theng kahin bol uvin. An theng eibolpi pau chun. Tuni hitia ibol diu ahi. Nakom uva elements ti chu bread, changlhahna hung kipe ding le, lengpi tui hung kipe ding hi, nakom uva hung kichoi lou ding ahi, aban ban hung kitol ding ahi. Khat in khat napi sol diu, khat in khat napi sol diu ahi. Hiche nang kom alhun masat teitei in, na ngaidam lou mi aum le, hoitah in ngaito lang, na ngaidam lou tunia, ngaidam lou nalai ding ati le, tuni an themna na pan thei lou ding ahi. Na kom hung lhung jou le, abana pe sol ding in nang na kilah lou ding ati. Aboi thou tai, hiche vang chu. Ka ngaidam lou pa chu ka ngaidam lou ding le, hiche ni chu an theng a ka ja lou tina ahi. Hidan sei, na ngaidam lou mi, ngaidam ding nati mi khat, na lunga um a le, a piece of paper, paper khat la lang, chu chu ahin sun in lang, achunga chu na khut koi in lang, nang koma changlhah le lengpi tui aphul masang mong mong in, Pakai koma pedoh in lang, na ngaidam na phong in, mi ti chu. Pathen lungsetna, amin ka sun in. Reverend khat in angaidam lou pa chu Reverend ma ahi. Amin ka sun in. Ka mitlhi jong long in. Pakai, na tahsa, na thisan, kei dinga kipe hi. Hiche ka lah ding le, hiche ngaidam lou puma, neh thei lou ding kahi ti tunin ka hechen e. Nei ngaidam in, hiche ka sopi ka ngaidam tai. Ka tia ka khut ka koi a ka tao chu. Ka lung amo ta. Chuche chu Pakai tahsa. Changlhah ka masang um chu ka kilah in, abana plate chu ka bana pa ka peson in, ka ne, chuche jou chun lengpi tui ahung lhung in ka kilah in, ka don in aban chu, aban te ka pe in. Ka hung kile kit in, Chulai chu mobile phone aum tai, keypad, abong pa, eiho, ipi dan monochrome. Neocha khat pa na. Hiche khu Delhi jong ka mang thei nai poi. Local call bou hi thei ham chulai chun na. Ai. International call ma la la. India pumpi jong kimang thei nai lou. Delhi jong ka mang thei nai poi. Imphal airport ka hung lhun lhun a chun ka phone ka on. Ka ji ka cha jong ka call masa poi. Ka ngaidam pai ka call masa pen. Na dam dam na mai. Mo ka ti. Onem tah in ka la kihou. Ama kidang sa mama, ka kihou louna kum nga hin tai. Kidang tah chu, ama ka number nei nalai, kei a number ka nei nalai le. Call louna sa so tai. Chuni chun, ka hinkhoa personal revival, lhagao halna, Pathen in eipe kit e. Tuni rapture isei lai uva, ngaidam lou nei kum ana che, nei pu pu ana che na. Kikho na te. Nu le nu kikah jong um maithei, pa le pa kikah jong um maithei, member khat le khat kikah jong um maithei, houbung khat le khat kikah um maithei. Nupa kah hita ta, pa le cha, nu le cha kikah hita ta, aum maithei. Ipi jongle tunin, hiche kasei lai, ken detail kasei ngai poi, Lhagao Theng in alungsung a asei u ve ta. Rapture nache ding ahile. Ngaidam lou nia nache kilom mong mong nasa kati. Na. Rapture chu itahsan u na. Kilom mong mong nasa. Kei vang chu, Pathen in ei ngaidam hi, nahet chen pou le, ngaidam le lou poi kati chu. Ka lekhabu khat na sim kha lam di ve. Mitsuo Fuchida le Jacob de Sazal kingaidam thu chu. Chua chu tu nung sei pan le. Sot val in, sot val in je chun je sei dan. Mitsuo Fuchida iti teng le Pearl Harbor bul u la lamkai pai. Che phuba la na dinga Nagoya khopi a bomb se na dinga lamkai pa chu Jacob de Sazal ahi. Ahung pengthah uva chun ahung kingaidam uve. Ani nin America thusei na chemin Japan a thusei che kit un. Pathen loupina kilang na lom lom e o. Chuchu ken chu kasimdoh vang vang khu, Jacob Desacher le Mitsuo Fuchida akingaidam thei le, kingaidam jou lou le, apoi kati chu ken. Chuchu tuni ngaito. Ngaidam louna nei le vang chu, hoitah in Pakai bang in, Pakai kangaidam lou in tina. Tile chun, Pakai, ken vang dih kasah poi. Ken nang kangaidam hilou ham? Na, ken nang kangaidam hilou ham? Nang ngaidam lou nanei thei ham? Pakai kidang tah in nong ti chu, chu, chu. Pakai min in chei kan sei. Ngaito te. Achaina. Ajou a, rapture le second coming akibang poi kati na jeh chu, rapture a i che u i koima chan mo lou te. Mo a, e them them diu a, alim pou i ta mo khu, mana. Chun artist ho la mo imagination a bol mo poi. Ata chu camera hat pen in jong rapture a la ji um lou e. Het man lou kah na, min phet kah lou a in the twinkling of an eye, ati na. Jesu a chu, tan bou kikhel a mang in ki um talou di chu, um talou hi mai. Second coming, mi jousen mu ding ahi. Pakai, hiche lei chu mai, Olive, Mount Olive. Pakai, van a kaltou nunga, seijui ho lungdong tah a um lai tah uva chun, akoma kisei thei pia. Na min ve lou Pakai la to i Pakai hung kum ding tina. Che Mount Olive a chun hung kum ding kiti chu. Tena jong chu police nau jong ahitai. Mit jousen ana mu ding ti chu, mit jousen. Rapture ana che le la, chuni chun, van mitheng ho la hung jao ta ding, angel te, vantil ho toh, van mitheng ho jouse toh, hiche rapture ana che mitheng jouse hung khom a, Pakai galjotpa nungjui a, kihung ding ahi. Chuni chun, o, na loupi ding dan. Leng leng le lal ho kithing untin, nang chu nahile, lungmong sel a, galjote galjopa, lengte leng Pakai ho Pakai leng jui ding jeh chun, o, na kitai ding dan. Pengthah louna nei a, rapture na che louna nei a, tribulation kum 7 sunga na dam nalai le, ana ve. Second coming thupi ding dan chu. Mit jousen mu ta ding chu. Kei jong khat lou tile ka lungdonna pen chu, mit jousen iti mu ding ti chu, tai mit jousen amu ding um tai la. Na common room a, London a football kichem, South Africa football kichem, na vet khu la, live. Na, World Cup live i vet khu la. Amau goal pe lu lai ta, akikou lai ta, nang jong na common room na kikou khu la, na panpi la mai na. Tu chunga France panpi ho vang chu kai lungset lheh jing e. Yo, cha Argentina panpi mo lo kai poi, hand of God kiti pan kana panpi lou ahi ta. Maradona khang pan kana panpi lou ahi ta. Ala Messi khu cup khat bei bei dong le kati tun tu ja Argentina ka panpi le mo he lo tun tun chu lam ka te ti da le ka bol fu e. Akoi chu kipanpi jong le tu chung chu dim chau da na. Ka sei nu chi pia. I bol uva World Cup event bang uva khu. Leiset chunga rapture a dalha umte, tribulation phat sunga ana dam nalai uva le second coming amu diu ahi. A TV uva. TV announcer uva, mai dang jena na, mai dang a jena. Asei diu ahi, rapture ni jong boi ta diu ahi. Rapture ni khu radio a hung kiphon ding dan jong kasutsai. All India Radio Thadou program a ahin phon kasutsai. Rapture ni chil na ngai tang, ka lekhabu chu na compare tang, hung kibang tho e. Announcer la, news reader la, hung pengthah lou um popo le, rapture ni khu news reader la hung pang diu chu. News reader in bei hel in pengthah soh le vang no khum sa ve kati. Rapture ni khu news jong ngai mu in te. Chesa, sama vannoi ding kidong a ana vet ding chu Pakai hung kum ahi. Hiche hung kum ni Pakai hi. Bethlehem a thim dildel a hung pa chu hitalou ding. Kati chu hin bang chu hitalou ding. Chesa chu thim dildel a hung jeh chun I lam a jong silent night, holy night iti uva. Che nikho te le silent talou ding. Sumkon gin, na, sumkon gin a kasum ding da. Husa itobang lom lom ahi ding. Nasa lou ding. Ahung masah lai chun thip heu ahung in ahung kit teng le husa ding ahi. Ahung masah lai chun kelngoi lou banga ahung in ahung kit teng le chun keipi bahkai hung hi ding ahitai. Ahung masah lai chun soh banga hung kisem in ahung in ahung kit teng le leng ho leng, Pakai ho Pakai hi a hung ding ahitai. Ahung masah lai chun long kang in ama chu ana bou in ahung kit teng le, thih teng ama vai ana hom ding ahitai. Ahung masah lai chun kingainem tah in, sangan chunga hung tou in ahung kit teng le, galjoupa sakol kang ahung tou ding ahitai. Che nikho teng chule anu jui na pan nom le, rapture a che ding kigon kati chu. Hiche rapture a che ding kigon le chu, phat tah na kingaito tah tah le, tuni na gelkhoh tamtah hi, imacha hilou e, na gelkhoh ding khat aum e, Pakai hung kit na dingin kingaito ti. Jesu tu jan in i kingaitopi teitei diu, leiset chunga setna thum tobang i masang um jongle, i kinepnau ni um e. Hiche i kinepna ni chu, atah tah na chan ahile chu, na thupi ding dan. Leiset a mihao pente na chol jou lou, dinmun loupi tah na chan ding ahi. Ajeh chu ipi ham, van khopi kiti chu, tonsot, tonsot a i lo diu gam chu. Lei chunga Jesu neilou mihaote, dahmun a kona, hiche mun a, chomkhat beh hung thei ding, Pathen koma thum le, Pathen asei ding chu ipi ham. Hiche gam a um man ding hi, pungkah khat um man ding jong na nei poi. Hiche lai um ho hi, keiman ka ngailut ho, huin puri eikisan ho ipin, amaho a jing kho chu a chu, tonsot, tonsot a, a um man diu, ka thisan a keiman, kana pe jou ahitai. A thupina ding ina. Cross a Pakai in, a thisan a, eiho a dinga, ipi atoh doh ti hoitah a ngaito ngai. Na chonset ngaidam a keu hilou. Themna chan a ding keu hilou. Tonsot, tonsot a, hiche gam a na um man ding chu fully paid ahitai. Paid in full. Jesu. Tulai Israel che nom, Holy Land che nom tia na. Ijat ham pe ngai ko la. 30,000, 40 deposit di ti hu la. Che dinga jong i che jou poi, atam jong i che jou poi na, kei jong ka che kha poi. Ahin, che langa i um ding chu, aman cross a kipe jou ta. Che chu Mose a koi lou ding hin jong i kiti nung. Pathen cha khat ahile, hinkho a suhtup ding jouse suhtup in lang, ngaidam louna nei le lungset tah in chei tu jal in, nang le Pathen kikah beh kiche hen lang, nang ngaidam ding khat, nang kingaidam ta. Pathen anga nommo tah a na um lou dingin, kiphalam lou tah a Pakai koma sumkon hi ijat thei dingin, i lhagao kisutheng u tin, i lungthim u kisutheng u tin, i tahsa u jong kisutheng u tin. Pathen bonchauva dingin phatthei eiboh pi tahen.